Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya, Andre KTC Channel di sini. Apa kabar teman-teman semuanya? Semoga sehat selalu, rezeki lancar, dan tetap semangat. Hari ini kita lagi berada di lokasi acara Pacu Jawi. Penutupan Pacu Jawi Sawah Taluak, Nagari Parambahan, Kecamatan Limo Kaum, Kabupaten Tanah Datar, Provinsi Sumatera Barat, 2 Desember 2023. Jangan lupa bantu subscribe, like, komen, dan share channelnya ke teman-teman yang lainnya agar terus berkembang dan lebih baik. Tonton terus videonya sampai selesai dan selamat menonton. Ah, bawa ka muko, bawa ka muko. Bawa ka muko ciek lai. Ah, samo kapalo jawi. Minta tolong kami. Angko panonton banyak. Lapangan itu. Weh, Mang, badai, badai, badai. Badai, nak. Ah, pasang jawi di balakang sana. Tu badai, nak. Ah, sudah dipasangan elok ka muko. Badai siko itu, Mang. Siko itu badai, nak. Ah, malopeng jawi baganti-ganti. Ah, capek kalua saketek sanak. Mangilak kalua saketek. Yang di balakang di lopen. Tolong ka kawan ye. Pokok ado. Nah, tokas nai ye. Ah. Ang nan tuo lah dalam sawah ye. La ilaha illallah, kalua, kalua lai, kalua capek. Ah. Baganti, baganti. Awak jo baru baganti. Awas, awas, awas. Oh, kamu. Ah, sampai kalua, sampai kalua. Sampai kalua. Nampak lah, entah beda warna. Tu ah, tu nan lalok dah tu. Pajak nak peh. Di ikan tangan. Yang satu. Yang satu.